you're opposed to the current proposal? As it stands, there's not much choice there. There's just one site, and it's far too large, and there will be traffic problems. We see it now with just the comprehensive school. Building a large school in close proximity will make things worse, not better. Well, Jan, could we play this for? Dwi wedi cyfarfod efo'r arweinydd cynnal sir, a mae'n ymgodd bod yn cael cyfarfod efo pobl lleol a efo rhieni, ddim jyst yr ysgol yma, ond Tom Selly fel Carl Pell. Cadw y dyna wedi bod gan yma'r arian i gadw yn dwylad ni ddim, gan yma'n dwylad rhywbeth. Ydych chi'n derbyn yn bod Wel, mae'r rhaid i ni newid, mae pawb yn deud hynna, mae'r rhaid i ni mod yn neifio. Ond dwi'n meddwl y mod yn sgynnu nhw ysgol y graig ar unwaith, yn esampl da o'r ysgol, ond mae dros 300 o'r stwffio yn yr ysgol yna. Mae nhw'n sôn am yn dros 500-700 o blant yn mynd i'r un ysgol. A hwnna'n fydd fawr, a pob yn efo ceir, mae'r rhaid yn wedi cael problemau sgynnu nhw yn mynd i'r ceir. Ond mae'r rhaid yn mynd o'n neifio. Ond mae'na cynllun arall, mae'n rhaid yn gwneud o'r dau o'r ysgolion a dod yn gwneud dau at ei gilydd. Mae hwn yn rhyw fawr, dwi'n meddwl. Ond beth sydd yn bwysig ydy bod y rhieni yn cael ffais. A mae nhw'n meddwl bod y cynnal sir yma yn symud trwy gyfle a ddim yn dod yn nhw efo. Mae'n rhaid y cynnal sir dod â'r pobl efo. And I did not get a correct answer as to how they're going to do it. There are very, very real concerns about the volume of traffic, which is already dangerous by the cover site. They haven't given us an answer to that either. There's an awful lot of stuff that they haven't answered. And we feel it's incredibly unfair that the consultation period is running to the summer holidays. And don't feel that that's an accident. We feel like they're just trying to hoodwink us and do it, so just slip it quietly under the carpet, really. Mae mor gryf yn erbyn y cynlluniau yma gan y cyngor. Right, mae gen fi tri o plant yn yr ysgol yma. Dwi ar y gyfnod, dwi newydd arno fo, ond dwi'n ar y gyfnod. Dwi hefyd yn chair o Parents Association yr ysgol. Dwi wedi bod yn gwneud lot yn yr ysgol. Dwi wedi bod i mewn yn y dosbarth i gyd yn gweithio fo plant yn ymwneud gwahanol. Ac mae'n y teimlad, mae'r ysgol yma fel ysgol pentra. Dwi officially ddim yn ysgol bach. Mae'r ysgol bach yn ffain o 90 o plant, mae hwn efo plant 20. Mae'r ysgol yma, mae'n llawn, does na ddim cwestiwn efo, mae'n sôn am bod na spaces wag yma, does na ddim yn ysgol yn llawn. Gan ni wedi gofyn cwestiynau ynglyn â sut yn union maen nhw'n mynd i roi addysg gwell mewn ysgol fwy, maen nhw hyfryd i ateb hynna. Gan ni wedi gofyn faint mor cerig ydy'r traffic tu allan i ysgol uwchradd Caergybi a'r cyfri site maen nhw hyfryd ateb hynna. Hefyd, maen nhw'n sôn maen nhw eisiau cymryd 500,000 o'r budget addysg jyst i talu i tynnu asbestos allan o cyfri site. I mean, mae'n just gormod y cwestiynau, a hefyd mae'r consultation period yn mynd i mewn i gwylio ha, a da ni'n teimlo fel bod nhw'n just trio hwthyn cio ni, really, mae'n trio nhw just quietly get it done. Ond mae'r bobl efo hyn yn teimlo reit grin yn gwybod bod ddim digwydd. Yn union, a fedrwch chi gweld fan sy'n pobol sy'n wedi lleid hynny, yna heddiw mae'n dangos fe. Ie, mae pawb yn teimlo mewn peth o'r lot o pethau wedi mynd i mewn i'r cyngor i ddeud pam yn union dyn nhw ddim isio yr ysgol mewn yna. Mae yna transition issues cael tair ysgol i mewn i un a sut mae nhw'n sortio staff a governors. Mae nhw isio wneud o yn Church of Wales Schools ac mae Church of Wales yn digon hyn o'r governors. Heb i'r rhieni yma cael ddim fath o sei yn y mater. Mae'n ma, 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 ma,